Дукха жима йолуш доьнна ХьаьжцӀа яха ният дара сан. Сан да сих-сиха ХьаьжцӀа водар. И ХьаьжцӀа массаза воьду, юха шар гӀур ю-кх со Дала мукъалахь олий, ният хуьлура. Ният кхочуш ца хуьлура сан, рицкъ яздина ца хилар хир ду-кх иза. Бакъду, цкъа дагара дӀадаьлла дац суна ХьаьжцӀа яхар, ма чӀогӀа ният ду-кх сан. Хийла оцу ХьаьжцӀа нах мел боьду, ма самукъане хуьлу-кх со, со яхча санна, ма хьоьгу-кх со цига боьлхучарах. Соьга элира сан доттагӀчо Зезагас: «Раиса, оцу хьан цамгарца хьо дика дӀайоьдуш хилар билгало ю-кх оцу хьан дас хӀора шара ХьаьжцӀа а воьдуш деш долу доӀанашца хьо лелаш хилар. Бакъду, со тешаш ю цуьнан доӀанах», — элира ас. Сан нана кху шара дуьххьара ХьаьжцӀа яхана, со яхча санна, кхин а дукхах хазахеттий аьлла хазахетта суна. Бакъду, оцу сан нанас цигахь деш долу доӀан Дала цхьа тамашийна дагана хаам бира суна. Кху шарахь чӀогӀа цхьа бала биара соьга. Оцу балехь цуьнан доӀина жоп делли хаам хилар суна. Ден-ненан доӀа чӀогӀа ду-кх, дуьйцуш а ду иза. Доьзалхочо дена дан, нанна дина, дас-нанас шен доьзалхочунна дина долу доӀа. Цуьнан чӀогӀалла дуьйцуш ма дай. Соьга элира, 1021-гӀа шарахь Нохчийчу дахара тхо, сайн доьзал эцна. КӀанта элира соьга, ша вижина вара Ӏуьйранна, шена баба яра чӀогӀа доӀанаш деш хезаш: «Мама, ма чӀогӀа йоьхуш ерг хьо яра цо, хьан цӀе а йохуш, ма чӀогӀа доӀа дора цо». Иштта сан жимах хьоьлуш сих-сиха хьахдора соьга: «Ла, хьуна мамас деш долу доӀанаш хьайна хиъча, ма чӀогӀа доӀа до хаьий хьуна, шена сих-сиха хеза хьуна. Дера хаьий, со тешаш ю церан доӀанаш со лелош хилар. Дера, цамгар чӀогӀа хиллехь, доӀанаш оцу цамгарел чӀогӀа хиллера сан ден-ненан». Далла сий дойла шуьшинна, Далла хьаж къобалдойла шуьшинна. Сан нене къаьсттина чӀогӀа эр дара ас: дуьххьара ахь дина долу хьаж Далла хьан къобалдойла.